ꞌChưn ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương nẳng xứ lạng, ꞌsé sư tử ꞌmeo, báu ꞌsướng tó ꞌvạu ꞌmá ꞌnén văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌháu, ꞌnhắng ꞌmí ý nghĩa quan trọng cuông ꞌlới kin dú khong dân ꞌmướng. Chứng chẻng ꞌláng ꞌmón ꞌmá bôn may, tục nò, ꞌmọi san ꞌnhám chiêng tảu bóng. ꞌSé sư tử nẳng Lạng Sơn ꞌcọ ꞌmí ꞌchư khé lá căn chóp dôm cắp khỏ hót nẳng tưng vông, ꞌsướng kỉ lân phủ, lòng phủ, phủ mèo. Hák ꞌva ꞌchư khé đang đảy sủ lai ꞌsứa ăn lỏ sư tử ꞌmeo. ꞌSé sư tử ꞌmeo lỏ tang nghệ thuật ꞌhôm ꞌmí cá âm nhạc vẽ hún, ꞌmí lai ca ꞌcón ꞌvạu ꞌmá cá ꞌchiến ꞌláng văn hóa, ꞌvạu ꞌmá cá ꞌláng ꞌmón khong ꞌcốn Tày ꞌcốn Nùng, cá kiên cắp ꞌpứng ꞌviạk ꞌdệt đi. ꞌPứng ca ꞌcón ꞌnị ꞌcọ ta pên ꞌnén văn hóa đảy ꞌchựa ꞌcốn Tày ꞌcốn Nùng hiểm chự kéng ꞌchiến cái té ꞌchua ꞌlới ꞌnị ꞌhọt ꞌchua ꞌlới lăng. Phông Đông Bắc nắc cay ꞌcọ ꞌmí lai ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng. ꞌMọi phông bản ꞌná, ꞌmọi phông đin ꞌcọ ꞌmí ꞌpứng hệt khong tỏng chăn lá căn. Chăm ꞌva pay lai, hák ꞌva ꞌcọ báu ꞌsướng đaư ꞌhụ đảy mết. Nẳng hẳn ꞌmí ꞌluống sun ꞌhôm cắp ꞌluống khăn chăn phông pá ꞌpú quảng phớng cắp khong sing hoạt khong ꞌpo ꞌme, bôn son lỏ ꞌvái ꞌsé sư tử ꞌmeo khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn Tày Nùng nẳng xứ lạng, ꞌmọi san ꞌmúa chiêng tảu bóng. Cứ ꞌmúa xuân ꞌmá ꞌhọt, ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn Tày kéng ꞌcốn Nùng ꞌcọ khay ók ꞌpứng ꞌvái ꞌsé sư tử ꞌmeo. Nẳng bón đaư ꞌmí ꞌchựa ꞌcốn Tày ꞌcốn Nùng ꞌhứ pom khay ók ꞌpứng ꞌvái ꞌsé ꞌnị, ꞌpứng pang hội ꞌnị nẳng bón đaư ꞌmí ꞌsé sư tử ꞌmeo ꞌhứ nẳng hẳn chắng đu lỏ ꞌmí hội kéng ꞌmí lai ꞌcốn, hák ꞌva ꞌva nẳng đaư báu ꞌmí ꞌhứ báu đu lỏ pang hội. Hỉ khong ꞌsé sư tử ꞌmeo ꞌmưa khoe chắng hên nẳng ꞌcốn Nùng Phan Sư Linh, lăng ꞌnị ꞌcốn Tày kéng ꞌcốn Nùng kin dú tỏm ꞌhôm khảm cai lai san sum ꞌhôn ꞌnén văn hóa ꞌnị. Toi ꞌngớn ꞌláng ꞌchiến vảy, ꞌchớ ꞌmá đin téng ók ꞌcọ khảm cai san phả sút ti lẻng ꞌlẹo, ꞌtếng mết ꞌpứng tảng trường pom báu ꞌsướng đaư ꞌnhắng đảy, chắng ꞌnhắng phủ ꞌcốn kéng đuổi phua ꞌmía ꞌlính ꞌnưng kéng tô sưa. Sam tảng ꞌnị ꞌcặt kin cắp căn ꞌlẹo pom ꞌmứa sáo hả ꞌnặm, au ꞌmá cống ꞌsớ théng ꞌthớn, cống phả đin. Phông bản ꞌná sam tảng ꞌnị pom kin dú, ăn chính lỏ bón quảng phớng khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn Tày ꞌcốn Nùng đang kin dú kháy ꞌnị. Phủ ꞌcốn tô sưa kéng tô ꞌlính ꞌmứa sáo hả ꞌnặm ꞌmá cống ꞌsớ théng ꞌthớn phả đin. Lăng ꞌnị ꞌpo ꞌme đảy ꞌmá đảy ꞌmúa hàng pi chứ ꞌhọt ꞌcốn ꞌmá cống ꞌsớ. Tô ꞌmeo ꞌnị ꞌcọ kếp ꞌmá ăn lỏ ꞌlụk tô sư tử au ꞌmá ꞌliệng, sau hên muôn lai chăn lai. Tẳng cốc té ꞌnặn, ꞌpứng tảng trường pay nả ꞌvạu ꞌmá tô sư tử ꞌmeo ꞌcọ ꞌvạu ꞌmá lai ý nghĩa ꞌnén văn hóa lá căn, tảm toi ꞌluống ngắm bun lai tảng lai song khong mú nghệ nhân, ꞌpứng khẳng trường pay nả ꞌcọ ꞌmí lai mảu lá căn ꞌvạu ꞌmá tô ꞌvứa đi ꞌvứa ác chăn. ꞌChớ ꞌsé ꞌcọ hên hảo ꞌhéng, ꞌchớ săng ꞌcọ hên saư chăm quén khơi. ꞌPứng ꞌcốn nghệ nhân ꞌcọ ngắm ók tô sư tử ꞌnị ꞌmắn hún ꞌsướng ꞌsứ, hua ꞌmắn, ta ꞌmắn, lưn ꞌsứa lỏ ꞌmí sam khẳng khảu ꞌnéo ꞌnị. ꞌMắn ꞌcọ ꞌmí sam khẳng khảu ꞌnéo ꞌnị, tảng nả hảư sam tảng ăn chính lỏ phủ ꞌcốn, tô sư tử kéng tô ꞌlính. ꞌVa báu ꞌmí sam tảng khảu ꞌnị ꞌcọ ꞌchí pên tô ꞌngúa tô ꞌquái. ꞌPo ꞌme ꞌcọ sút ti kỉ, ꞌpưa ꞌva tô ꞌngúa ꞌquái báu ꞌmí ꞌchớ đảy đảy au khảu ꞌmá cuông ꞌhướn, ꞌpưa ăn lỏ khu báu đi. ꞌToi ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌnọi ꞌcốn nẳng ꞌnị, cuông ꞌnặn ꞌmí ꞌcốn Tay kéng ꞌcốn Nùng, mảu đeng chính ꞌlạ mảu úm inh, mảu đeng kéng mảu ꞌhêm, chính lo ꞌluống yên ꞌhán, ꞌsướng ꞌnặn tô sư tử ꞌmeo ꞌnị đảy ꞌdệt khăn chăn pôn dọn. ꞌCọ ꞌcọ pên ꞌluống quyến ꞌkhới ꞌchớ ꞌmúa xuân ꞌmá ꞌhọt, ꞌchu ꞌcốn nẳng thôn Bắc Ái, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn, pom tóp ꞌhôm ꞌmá nẳng ꞌhướn ꞌlung trưởng bản vảy khăn kháng ꞌdệt pang lễ khai kỳ lăn, ꞌnhắng khé ꞌlạ pang lễ tỏn sư tử ꞌmeo. ꞌToi ꞌcốn Nùng ꞌva báu so phép kéng báo cáo cón, ꞌcọ ꞌchí chuốp thánh thân phạt máư. ꞌSướng ꞌnặn tông ải ꞌtứ ꞌva đội trưởng đội xe sư tử ꞌmeo ꞌcọ ꞌchí tang nả hạt dân ꞌmướng cuông làng, pua ꞌpứng tang ꞌchương báo cáo thánh thân. Lăng ꞌchớ tông páo sú thánh thân, pang lễ đảy chắp ꞌnăm tẳng cốc té ꞌviạk tỏn sư tử ꞌmeo nẳng phái ꞌhím ꞌnặm kéng ꞌluống khấn so, chứng chảnh hảư ꞌláng ꞌmón phá ꞌhọt ꞌpứng thánh thân. ꞌMự ꞌnị ꞌlạ ꞌmự đi bươn chăn, ꞌcốn Nùng ꞌcọ ꞌmí ꞌpán lễ ꞌsông khửn thân pá, thân ꞌpú, thân ꞌnặm, thân đin, kéng so pảu bớn lan ꞌcắm ꞌmá kin ꞌchương khong ꞌlá ꞌmá súc khong ꞌpo ꞌme cuông làng, so phép hảư ꞌpứng thân ꞌpo ꞌme đảy tỏn sư tử ꞌmeo ꞌmá. Té ꞌmự ꞌnặn tảu ꞌhọt ꞌchớ au ꞌmá so phép pháư ꞌmón pi ꞌnưng đảy chang đét chang phôn, ta ꞌva nẳng bón đaư téng ók tô sư tử ꞌmeo ꞌhứ ꞌcốn ꞌnặn đảy ꞌlạ ꞌcốn cốc ꞌkhoe cuông pi, cuông bươn chiêng ꞌnặn đảy ók pay ꞌhím ꞌnặn tỏn sư tử ꞌmeo ꞌmá, ꞌpưa ꞌva cuông bái ꞌtố tô sư tử ꞌmeo ꞌnặn sáo hên ꞌnặm tảy hương kéng ꞌmí tô cáy vảy cống ꞌsớ khấn so ꞌpứng thánh thân, vảy au đảy tô sư tử ꞌmeo ꞌmá đảy ꞌdệt lễ sí phường ꞌva, hák ꞌva đảy ꞌdệt phường đồng cón. ꞌPưa báu ꞌmí ta ꞌvến, ꞌchu khu ꞌcọ ꞌchí báu ꞌnhắng đảy, lăng ꞌnặn chắng chắp ꞌnăm lễ sí phường ꞌva. Lễ ꞌnị ꞌtặp cống cuông ꞌpái ꞌsé sư tử ꞌmeo báu ꞌsướng đaư đút thiếu đảy ngon biểu diễn nả ꞌviạk vó, ꞌpứng ꞌpái quyền kéng ꞌpái ꞌtặp ꞌmịt, chứng chảnh ꞌluống ꞌhéng khong phủ ꞌcốn. ꞌToi siêng cống thanh la chúng ꞌchọe, ꞌcốn ꞌsé ꞌcọ đảy nhảy pay nhảy ꞌmá, ꞌchớ khửn sung, ꞌchớ ꞌlống tắm. Cai ꞌpứng ꞌtáng vó ꞌnị ꞌcọ ꞌchoi ꞌchu ꞌcốn ꞌhụ ꞌmá đảy tín ngưỡng khong sư tử ꞌmeo, é chiên ꞌhọt phủ ꞌcốn kéng thánh thân. ꞌToi ꞌlung ta ꞌchiến vảy cón ꞌchớ ꞌsé sư tử ꞌmeo ꞌsúm khỏi ꞌcọ đảy ꞌmứa ꞌdệt lễ ꞌnị, báu ꞌdệt báu đảy ꞌsé. ꞌLung ta té chảu ꞌdệt ꞌsướng ꞌsứ khay chảu ꞌdệt ꞌnéo ꞌnặn. ꞌChớ au sư tử ꞌmeo ꞌmá ꞌhướn ꞌhứ dân ꞌmướng ꞌcọ tó ꞌhéng vó, báu ꞌcọ khắp ꞌsé, báu dản ꞌviạk săng, ꞌva ꞌpái ꞌsé ꞌnị đảy chắp ꞌnăm ꞌtoi siêng ꞌtặp khong chiêng khong cống. ꞌPứng động tác cuông ꞌpái vó ꞌsé sư tử ꞌmeo báu đảy tẳng cốc, té ꞌpứng ꞌpái ꞌtố ꞌchiến ꞌláng Lạng Sơn ꞌnị nả phông đển ꞌmướng ꞌsướng ꞌnặn, ꞌpo ꞌme ꞌcọ chiên hảư căn đảy ꞌmí ꞌviạk ꞌdệt đaư vảy pảy che hảư chảu, ꞌsướng ꞌnặn chắng tớp ꞌtứ vó vảy au khảu ꞌpái ꞌsé sư tử ꞌmeo. ꞌSé sư tử ꞌmeo ꞌmắn ꞌmí vó khé lỏ ꞌsé vó, báu chứ vó ꞌtặp ti căn. ꞌMắn ꞌsé vó hảư ꞌmắn khăn chăn vảy hiểm chư bản ꞌmướng ꞌhướn quê xứ Lạng ꞌnị. ꞌMự cốc ꞌkhoe khong pi máư, tó ꞌluống phon ꞌnướng cuông siêng chiêng kéng chúng ꞌchọe phon ꞌnướng, tó ꞌluống uôn ꞌpá khong tông cha. Đoàn ꞌsê Sư Tử ꞌMeo ꞌcọ pay tốc tua ꞌchu phông bản ꞌná, ꞌvẹ dăm tưng ꞌchu ꞌhướn ꞌvạy chếp ꞌnăm lễ, so đảy pê máư ꞌnhắng khé lo ꞌsê lỏng pái sươn, ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn Tày ꞌcốn Nùng ꞌva nẳng bón đaư ꞌmí Sư Tử ꞌMeo, ꞌhứ nẳng hẳn ꞌmí cuông kin đới sú, cạt ꞌkiên cắp phủ ꞌcốn kéng pá ꞌpu. Sư Tử ꞌMeo ꞌcọ ꞌchí sắp ꞌquá sia phi săng ꞌpứng khu báu đi cuông pi cáu, vảy bua ꞌmá bun đi cuông pi máư. ꞌChớ ꞌchôm chúc pi máư, ꞌmí ꞌsướng lựa phái, vảy khảu, phái khua, phái sai ꞌcọ đảy. ꞌChớ khảu ꞌmá phái cuông, sau đảy ꞌhựt ꞌhọt chảu ꞌhướn ꞌsướng hún ảnh pú ꞌhô kéng ꞌpứng ꞌchựa khen, sau đảy đảy chao ꞌpứng ꞌláng đi ꞌnặn, khảu ꞌmá ꞌsê cuông ꞌhướn cắp ꞌsê phái ꞌnọ, ꞌhứ ꞌva ꞌsê nẳng phái ꞌnọ, ꞌhứ đảy tó ꞌhéng ꞌsê, ꞌsê ꞌsướng ꞌsứ ꞌcọ đảy, hák ꞌva ꞌsê cuông ꞌhướn ꞌhứ đảy chếp ꞌnăm ꞌtoi ꞌluống tắt bun siêng. ꞌMự ꞌkhoe nẳng ꞌnị ꞌhứ ꞌsê lo chắng ꞌsê ꞌchớ ꞌmúa chiêng kéng ꞌsê hảư ꞌthớn ꞌpú ꞌthớn tin. ꞌMự ꞌnị lỏ ꞌmự cốc ꞌkhoe cuông ꞌmúa sươn pi máư, mỏng cóng đảy phông bản ꞌná yên ꞌhán. San ꞌlẹo kéng bát nhảy piến cuông pung kin đới sú ꞌcọ ꞌmí ꞌluống piến peng. Hák ꞌva tín ngưỡng kéng ꞌpứng tang nghệ thuật ꞌchiến ꞌláng ꞌcọ đảy ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn Tày ꞌcốn Nùng hiểm chự. ꞌSướng khu hung nả ꞌmá ta khong ꞌchựa ꞌcốn chảu, bai ꞌsê Sư Tử ꞌMeo ꞌcọ đang tủm tôm tứm ꞌluống khăn chăn văn hóa phông Đông Bắc, chắp tó ꞌpứng ꞌláng ꞌmón ꞌmá ꞌluống tin ꞌchưa, sáư ꞌluống ca san khong ꞌpo ꞌme bản khuống. ꞌCọ ꞌpưa ꞌpứng ca ꞌcón cốc kén ꞌnặn ꞌcọ ꞌchoi ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn Tày ꞌcốn Nùng ꞌlớng muôn hom kin sú nẳng phông đin ꞌnhắng ꞌpo lai dạ ꞌchá ꞌnị.